إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أحبتي المسلمون عافاني الله وإياكم أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون فإن التقوى سبيل النجاة والفلاح والفوز في الدنيا والآخرة قال الله تعالى في القرآن الكريم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال تعالى ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا وقال تعالى ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Wahai kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat di dunia dan di akhirat. Khatib mewasiatkan agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya takwa adalah satu-satunya jalan untuk mendapatkan kebahagiaan, keselamatan, kesuksesan di dunia dan di akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan untuknya solusi dari seluruh urusan-urusannya dan memberikan rezeki kepadanya dari arah yang tidak disangka-sangkanya. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman yang artinya, siapa saja yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosanya dan membesarkan pahala-pahala amal salehnya. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman yang artinya, siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah Subhanahu wa taala menjadikan untuknya segala urusannya mudah. Ahibatil muslimun, afanillahu wa iyyakum, kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Karena lusa kita akan mendapati tanggal 9 Zulhijjah yang disebut dengan hari Arafah. Maka tema khutbah pada kesempatan kali ini adalah
Fadlu yaumi Arafah, keagungan hari Arafah. Ahibatil muslimun, afanillah wa iyyakum, kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Keagungan hari Arafah, yang pertama, hari Arafah adalah salah satu hari dari hari-hari yang ada di dalam bulan sucinya Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an tentang hari bulan-bulan suci. Inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sesungguhnya jumlah bilangan di sisi Allah ada 12 bulan. Dari 12 bulan tersebut terdapat 4 bulan suci. 4 bulan suci ini dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thalathatun mutawaliyat, Dzulqa'dah wa Dzulhijjah wal Muharram. Bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, dan bulan Allah Al-Muharram, dan Rajabu Mudhar baina Jumada wa Sya'ban, dan bulan Rajab yang terletak antara bulan Jumada dan bulan Sya'ban. Oleh karena itu, hari Arafah tanggal 9 Dzulhijjah adalah salah satu hari dari hari-hari suci yang ada di dalam bulan-bulan suci. Yang kedua, keagungan hari Arafah. Hari Arafah adalah salah satu hari dari hari-hari untuk menunaikan ibadah haji. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Al-hajju ashhurum ma'lumat. Haji dilakukan pada bulan-bulan yang sudah ditentukan. Dan bulan-bulan yang sudah ditentukan adalah bulan Syawal, Dzulqa'dah, dan Ashrun min Dzulhijjah, 10 hari pertama dari bulan Dzulhijjah. Ini menunjukkan keagungan hari Arafah, karena hari Arafah tanggal 9 Dzulhijjah salah satu hari dari pelaksanaan ibadah haji. Keagungan yang ketiga dari hari Arafah tanggal 9 Dzulhijjah adalah hari Arafah termasuk dari hari-hari yang sudah dimaklumi keberkahannya dan dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, agar para jemaah haji memperhatikan dan melihat manfaat bagi mereka pada hari-hari haji, dan agar mereka berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa taala pada hari-hari yang sudah dimaklumi dan dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, keutamaan hari Arafah adalah hari yang Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan hari tersebut, dan Allah Al-Azim yang Maha Agung ketika bersumpah tidaklah menyebutkan kecuali yang agung-agung di dalam sumpahnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal fajri walayalin ashr, demi waktu fajar dan demi malam yang 10. Salah satu dari malam yang 10 adalah tanggal 9 Dzulhijjah, hari Arafah. Allah Subhanahu wa taala yang kelima menunjukkan keutamaan dan keagungan hari Arafah. Allah Subhanahu wa taala juga bersumpah dengan hari Arafah, yaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa syahidin wa mashhud, yaitu demi hari yang menyaksikan dan demi hari yang disaksikan. Hari yang menyaksikan, Abdullah bin Abbas menafsirkan, adalah hari Jumat, dan demi hari yang disaksikan adalah hari Arafah. Yang keenam, keagungan dari hari Arafah adalah hari ganjil yang diagungkan oleh Allah, disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam sumpahnya,
wasyaf'i wal watr, demi hari yang genap dan demi hari yang ganjil. Para ulama tafsir mengatakan hari yang genap adalah hari raya Idul Adha, tanggal 10 dari bulan Dzulhijjah. Hari yang ganjil adalah hari Arafah, tanggal 9 Dzulhijjah. Ini semua adalah hari-hari yang menunjukkan keagungan hari Arafah. Kemudian yang ketujuh, keagungan hari Arafah adalah hari yang mana seseorang beramal ibadah di dalamnya sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari Arafah termasuk dari 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Beramal ibadah di dalamnya diagungkan oleh Allah, dicintai oleh Allah, bahkan pahalanya bisa mengalahkan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Ma min ayyamin al-'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyamil 'ashr." Tidak ada hari-hari beramal saleh di dalamnya lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dibandingkan beramal saleh di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah, dan termasuk di dalamnya beramal saleh di tanggal 9 bulan Dzulhijjah, hari Arafah. Oleh karena itu para sahabat bertanya, walal jihad fi sabilillah, tidak juga berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, mengalahkan beramal saleh di 10 hari pertama di jalan Allah. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, walal jihad fi sabilillah, tidak juga pahala berjihad di jalan Allah mengalahkan beramal saleh di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dzalika bisyai', kecuali seseorang yang mengorbankan nyawa dan hartanya dan menenggang mati di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Keutamaan yang kedelapan dari hari Arafah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, afdalul ayyam yaum Arafah, hari yang paling afdal sedunia, sepanjang sejarah dunia adalah hari Arafah. Kalau ada yang bertanya bagaimana dengan Lailatul Qadar, Lailatul Qadar pembicaraannya di malam hari, maka hari Arafah pembicaraannya adalah di siang hari. Siang hari yang paling afdal sepanjang sejarah dunia, setiap tahunnya adalah hari Arafah. Maka agungkanlah hari Arafah, hari yang mana nanti pada hari Ahad untuk kita yang berada di Indonesia, kita dianjurkan untuk mengagungkannya. Yang kesembilan, keagungan hari Arafah. Hari Arafah adalah hari yang paling afdal untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, khairud du'a du'a yaumi Arafah, sebaik-baik doa adalah berdoa pada hari Arafah. Maka sebagian ulama berpendapat bahwa hadis ini umum, bukan hanya untuk orang yang sedang berwukuf di Arafah, akan tetapi hadis ini berkaitan dengan tanggal 9 Dzulhijjah, hari Arafah. Dimanapun anda berada, jika di daerah tersebut tanggal 9 Dzulhijjah, maka hendaklah berdoa sebanyak-banyaknya pada hari tersebut. Para ulama mengatakan bahwasanya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik doa adalah doa hari Arafah, ini menunjukkan bahwa doa tersebut aqrabu lil istijabah, lebih dekat untuk dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan habrul ummah, ulama umat Islam sepanjang masa, turjumanul Quran, ahli tafsir Al-Quran di generasi sahabat, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, beliau membolehkan untuk pergi ke masjid pada bertepatan hari Arafah
untuk beribadah, berdoa pada hari Arafah. Dan amalan yang paling afdal pada hari Arafah adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Keutamaan yang selanjutnya dari hari Arafah yang ke-10 adalah puasa di hari Arafah menghapuskan dosa-dosa 2 tahun, 1 tahun sebelumnya dan 1 tahun setelahnya. Siapa yang tidak menginginkan pahala dari ini, maka dianjurkan dengan sangat untuk berpuasa pada hari Arafah. Bahkan saya bisa mengatakan puasa hari Arafah lebih afdal, lebih sahih hadisnya, lebih kuat dalilnya dibandingkan puasa-puasa yang tidak ada dasarnya dari Al-Quran atau hadis-hadis yang sahih yang terkenal di masyarakat. Berpuasalah pada hari Arafah, siyamu yaumi Arafah, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Berpuasa pada hari Arafah menghapuskan dosa 1 tahun sebelumnya dan 1 tahun setelahnya. Keutamaan hari Arafah yang ke-11 adalah pada hari Arafah Allah Subhanahu wa ta'ala membanggakan orang-orang yang sedang berwukuf di Arafah, dan Allah tidaklah membanggakan orang-orang yang sedang berwukuf di Arafah kecuali mereka sudah diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yubahi bi ahli Arafat." Sesungguhnya Allah membanggakan orang-orang yang berwukuf di Arafah. Kemudian Allah berfirman, "Unzuru ila ibadi ja'uni thu'san ghubra." Perhatikanlah wahai para malaikatku, lihat hamba-hambaku datang ke tempat ini. Mereka datang dalam keadaan penuh dengan lusuh, debu. Maka ushidukum anni qad ghafartu lakum wa qad ghafartu lahum wa liman syafa'tum lah. Aku bersaksi wahai para malaikat, aku ampuni dosa-dosa mereka dan doa-doa mereka dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ke-12, keagungan hari Arafah adalah hari yang paling banyak Allah memerdekakan hambanya dari api neraka. Ma min yaum akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yaumi Arafah. Tidak ada hari-hari yang paling banyak Allah memerdekakan hambanya dari hari Arafah. Maka para ikhwah yang dirahmati oleh Allah, mungkin ini agak terasa asing di tengah telinga kaum muslimin. Kita diperintahkan untuk mengagungkan hari Arafah. Hari Arafah adalah hari raya, salah satu dari hari raya kaum muslimin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yaumu Arafah wa yaumun nahar wa ayyamut tasyrik ayyamu aklin wa syurb." Ayyamu aklin wa syurb yaumu Idil Islam. Artinya hari Arafah dan hari 10 Dzulhijjah dan hari-hari tasyrik 11, 12, 13 adalah hari-hari raya kaum muslimin. Maka agungkanlah hari Arafah, tanamkan di dalam kalbu kita menghadapi hari yang paling afdal sedunia, yaitu hari Ahad kelak bagi kita yang berada di Indonesia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinani wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la ta'ziman li sya'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي
وعن الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. واجنبنا وبنينا أن نعبد الأصنام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس بغير حساب ولا عذاب ولذة النظر إلى وجهك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار فإن أجسادنا لا تقوى على النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.